Evelki klisä kiyatlarından biliner, ani Panteleymon 3-cü, 4-cü asirdä Türkiyedä yaşarmış. Çocuk zengin ayledänmiş, anaylan hristiankaylan terbiä edilmiş. Anılmış doktorun üürenicisi olup, Panteleymon bir parça vakıttan sora becermeklerinnän kendi üüredicisini geçmiş, nedän sora imperatora Maksimiliana işä teklif edilmiş. İlaççı Panteleymon savaşardı hepsinä yardım etmää. Fukaarelerdän hiç para almarmış. Doktor pek Hristosa başlamış inanmaa. O zamandan, nicä ölü matemdä uşak ilaçlanmış dualardan sora. Bu olaydan sora Panteleymon vatiz olêr da ilaçlamak zanaadından kaarä hristian inanını başlêêr ilerletmää. Молодым он, и имея образование, он возлюбил Бога в основном. Ayozlu Panteleymon üürenmiş adamdı, ama Allaya da inanardı. Da açan Allayı kabletti kendi canına, şaşmaa işleri olabildi yapsın. İlaçlardı hastaları. Onuştan insan içindä Panteleymonu ilaçlanmaklan baalêêrlar. Çoyu kliselerdä büün mirulanmak geçiriler. В народе у нас всегда связывают имя святого великомученика Пантелеймона с исцелением, поэтому в большинство храмах в этот день совершается маслособорование, общее маслособорование. Ayozlu Panteleymon doktorların hem hasta insannarın koruyucusu sayılêr. Onun adını sık kliselär hem bolniţalar taşıyêrlar. Bu ayoza güüdenin hem ruhun ilaçlanılması için dua ederlär. Очень важно. Pek önemli gün, zerä en önemli bizä o saalık hem annaşmak. Здоровье и мир. Пантелеймон — это здоровье. Ayozlu Panteleymon o saalık sayılêr, o kadar ki bu vakıt, açan her erdä hastalık, lääzım kliseyä gelmää, dua etmää Allaya, ki saalık versin da insan hastalanmasın. Меньше болели люди. Для здоровья. Önemli saalık için ayozlu su. Her sabaa onu içmää lääzım. Утро пьёшь эту воду. Всем здоровья маленьким. Hepsinä saalık adêêrım, dua etsinnär Allaya, ki saalık versin. Обращались к Богу, чтоб всем Он дал здоровье. Panteleymonun duşmannarı, görüp onun ii işlerini, donos yazdılar. İmperatorun önünä gelip, ilaççı atılmadı kendi inanından. Bu üzerä çok zeet geçirdi, nedän sora onu öldürdülär. Büün hepsi kliselerdä slujbalar geçiriler, ayazma okunêr, insan mirulanêr hem ayozlu Panteleymona saalık için dua eder. Lüdmila Novak, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.